Martoja, palju õnne Eesti meistritiitel on käes. Aitäh. Võta sõit paari sõnaga kokku. No sõit oli ikka nagu need Eesti meistrivõistlused tavaliselt on. Enam vähem ühte moodi kõik. Kohe see väike grupp eest minema. Kuna me seal natuke tegime koostööd Jõärega, ikka ühes klubis CFC's, siis minu jaoks oli see okei, et kui nad kas või jäävadki sinna. Aga siis otsustati, et nad ikka ei jää sinna ette. Ja pärast juba oli siuke, kõik tegid tööd ilusti ja lõpus lihtsalt läks lahti. Oli see rünnaku koht ette juba vaadatud sul? Ei olnud vaadatud, aga mõte oli selge, et kui eest ära tahan saada, siis peab kontraga panema, et ega siin üks ise alustad, siis ei lähe kuskile, et siin peab ehmatama neid natuke. Nii oligi, nad jäid kõik kerti vaatama. Räägi siis nüüd sellest, kus seda särki järgmine aasta siis näha saab, kas Euroopas ka või ainult Aasias? Ma olen väga rahul seal, kus ma praegust olen. Ma ei pressi küll, eks ma ikka tean ka enda taset. Ehk teevad meie klubis natukene midagi paremaks. Plaanid on. Sõidame natuke Euroopas, natuke Aasias. Palju õnne! Aitäh!